כ'האב שוין אסאך מאל געהערט פון בחורים אינגעלייט וואס זאגן אז אז א שובבים איז נאך שווערער צו זיין צו זיין אפגעהיטן, זאג איך ווי קען זיין אזא זאך, זאג איך טאקע וועגן דעם, ווייל די בעל דבר פארלייגט זיך, ווייל ס'איז א זמן פון תיקון, ס'איז א זמן פון יציאת מצרים, ארויסגיין פון די קליפות, מצרים און יעדן איינער'ס אייגענע יצר הרע איז די טומאת מצרים, ערות הארץ. און עס איז נאך ערגער ווי מצרים, דער רבי זכרונו פלעגט צו זאגן, דער רבי דברי יואל אז מצרים איז הייליג קעגן אמעריקע, און אמעריקע, דאס האט דער רבי געזאגט, דער רבי זיין געזונט זאל צום אויסהערן, דאס האט דער פעטער געזאגט פאר 60 יאר צוריק, היינט איז שוין אמעריקע פון דעמאלטס כמעט געווען הייליג קעגן היינט. האבן מיר דאך אונזער מצרים. איז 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 ווי שווער עס זאל נישט זיין, ווייל שובבים איז די ענין פון מתקן זיין, פאר דעם לייגט זיך די קליפות אזוי גרויס, און דאס איז די דאס איז די תירוץ וואס מענטשן פרעגן פארוואס ווען איך וויל מיך נעמען לערנען, איך וויל מיך שוין נעמען דאווענען, איך וויל מיך נעמען די האנט אריין, דעמאלטס קומט א יצר הרע איך קען נישט לערנען נאך ערגער ווי אייביג. זאגן ספרים, ווייל כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, ווי גרעסער א מענטש איז פון יענעם, א מענטש איז גרעסער, די גמרא פארציילט אז ס'איז געווען א אמורא, ער האט געהאט א מורא'דיגע חלישות הדעת, די גמרא פון לולא די גמרא פארציילט עס וואלט מען עס נישט געקענט זאגן, אבער די גמרא פארציילט עס. אין חדר דארף מען נישט אויסלאזן די גמרא, אבער זענען מיר שוין נישט אין חדר, מען דארף דאך אמאל אויפוואקסן, מען דארף, עס איז א מורא'דיגע גמרא, די גמרא פארציילט אז איינער געהערט ווי צוויי, א מאן מיט א פרוי שמועסן זיך אפ, לאמיר גיין דארט אין יענע וועג דורך יענעם וועלדל, האט ער געמיינט חלילה דארף ראטעווען א איד פון עבירה, האט ער האט ער באשלאסן ער גייט נאכגיין. אזוי אז מ'קען ראטעווען א איד פון פון א חייבי כריתות מיתות בית דין אזוי שוין איז ער נאכגיין אזוי האט ער זיי אפהיטן און נאכגעגאנגען צו קומען צום סוף פון עפעס א שיידונג א פרשת דרכים ווי ס'דרייט זיך מ'קען זיין רעכטס אזוי האט ער געזען אז ער גייט רעכטס ער גייט לינקס זי גייט געגאנגען גאר א אנדערע וועג. און ער האט געזאגט okay פיין איך עס איז זייער פיין געווען איך האב זייער גוטע קאמפאני אבער דארף שוין גיין האט ער געזען אז זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין שום הרהור עבירה אפילו פשוט פשוט זיי האבן געדארפט גיין די זעלבע וועג אמאל נישט געווען ווי היינט אויסגעטרעטענע וועג מען האט זיך גענומען א צווייטן ס'איז א שרעקעדיגע כדומה ס'איז א שאלה פון יחוד איך זאג נישט איך גיי נישט אריין אבער ס'איז ער האט געהאט מורא'דיג חלישות הדעת. ער האט געטראכט צו זיך, מיין קאפ האט געטראכט פון נסיונות, איז זיי גארנישט עולה על הדעת געווען נסיונות. איך, איך וואס זיץ איך צו לערנען גיין פון דעם ארום. דענק שוין נישט די נאמען יעצט, איך זעה מפרש'ע גמרא, דענק איך זאל, איך זאל, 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 זאל. און זייער קאפ איז בכלל בכלל נישט געגאנגען אויף קיין שמוץ. ער איז געווען מורא'דיג צובראכן, צובראכן ווילאנג אליהו הנביא האט זיך מגלה געווען צו אים און אים געזאגט זיי נישט צובראכן כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו, דאס וואס דו האסט גרעסערע יצר הרע'ס, נישט ווייל דו ביסט ווייניגער ווייל דו ביסט מער, די סמך מם פארלייגט זיך די מערסטע ווי גרעסער א מענטש איז. קומען ספרים און לייגן צו נאך א זאך, אז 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 דער זעלבער מענטש אליינס כל הגדול מחבירו מיינט נישט נאר יענעם, טאמער בין איך היינט מער ווי נעכטן, מער ווי פאריגע וואך, מער ווי פאריאר, ווייל איך בין געשטיגן, איך האב מיך געזעצט לערנען, איך האב מיך גענומען מער אין די האנט און איך האב מיך גענומען מער focus ן אויף רוחניות אויף עבודת השם, בין איך דאך געווארן עס אלע. איך בין געווארן עס כל הגדול מחבירו יצרו גדול, יעצט איז דא א גענייע יצר הרע, איי, איך האב נאכנישט געהארגעט די יעצטיגע יצר הרע, דו האסט יא, מיט דעם וואס דו האסט זיך גענומען אין די האנט אריין האסטו געהארגעט דיין נעכטיגע יצר הרע, דיין אמאליגע יצר הרע, האסט אים געהארגעט. איך זאג נישט וואס איך זאג, נישט קיין אייגענע זאכן, וואס שטייט אין תלמידי בשם אויסגערעכנט זייער באריכות. און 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 דו האסט אים געשאכטן, ווייל דו האסט אים געשאכטן ביסטו מורא'דיג נתעלה געווארן, ווייל דו ביסט מורא'דיג נתעלה געווארן האסטו באקומען אסאך גרעסערע יצר הרע, ווייל די כל הגדול מחבירו יצרו גדול, און יעצט האסטו א פרישן יצר הרע צו שעכטן. עס איז ממש אזוי זאגן ספרים ווי א מענטש אזוי א מען לערנט אויס א מיליטער א סאלדאט אויפן פראנט גייט אויפן פראנט און ער הייבט אן אויסשיסן פונעם שונא, א מענטש גייט אריין צווישן טעראריסטן הייבט אן שיסן שיסן עס קומען נאך עס קומען נאך ער ווערט נישט צובראכן, כ'האב אויסגעשאסן שוין 100 חברה, יעצט האב איך אויסגעשאסן נאך 100 חברה. עס קומען נאך 100 חברה, מיינט כ'האב גארנישט אויפגעטון? פארקערט, עס קומען נאך ווייל זיי האבן פארלוירן זייערע כוחות, פרובירן זיי זיך צו ראטעווען. און וויפיל א איד לערנט, וויפיל א איד דאווענט, דארף ער גלייבן, גלייבן, גלייבן אז איך שעכט אויס פון די קליפות, איך שעכט אויס פון די מקטריגים. מען דארף גלייבן דערין, מען דארף גלייבן דערין. די הייליגע דברי חיים, נישט דברי חיים, די הייליגע קדושת לוי זאגט די וואך, איך האב נישט אזא גאון אין קדושת לוי נאר איך האב געזען דא די א טייערע אינגערמאן געבט ארויס א ליקוט אויף די סעדערס פון חסידישע ספרים, ווי הייסט עס? ילקוט מאמרים, לקט מאמרים דאכט זיך מיר, וואס האט מען דא אנגעגרייט, ברענגט ער א שטיקל קדושת לוי די וואך אויפן דיבור המתחיל, ס'איז כדאי נאכצוקוקן אין קדושת לוי אליינס קען מען עס קוקן ווער עס האט עס נישט, קדושת לוי אויף דעם דיבור המתחיל שור. נאך זאגן צו לשון אינעווייניג. ברענגט ער דארטן פון קדושת לוי, קדושת לוי זאגט אז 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 צוויי באמונה יש שני בחינות, אין אמונה איז דא צוויי בחינות, איינס דארף א איד, כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, אבער יעצט האב איך געזען קלארע אותיות מחכימות לשון הייליגן פארן לוי יצחק פון סאשע. זכותו יגן עלינו. זאגט ער די קדושת לוי אז א מענטש דארף האבן צוויי באמונה יש שני בחינות, ס'דא צוויי חלקים אין אמונה, איינס א איד דארף גלייבן אז דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט, א איד דארף גלייבן, דא האב איך עס, די הייליגע קדושת לוי, ראשו על כרעו ועל קרבו. זאגט ער באמונה הם שני דאס איז די דיבור המתחיל זאגט די הייליגע בארדיטשובער באמונה הם שני בחינות אחד שצריך אדם להאמין שלימות שהבורא יתברך ברוך הוא קדמה לכל כל העולמות המחודשים ונבראים ממנו א איד דארף גלייבן אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט דער אייבערשטער אלעס איז יש מאין ס'איז נישט דא גארנישט פארט נישט גארנישט גייט נישט ביי default ס'נישט דא אזא מין זאך גיין גארנישט גייט נישט פון זיך אליינס ווי זאגט רבינו לויט מיין נאך פון צדיקים מקרה איז אותיות רק מהשם מקרה אז א פאר צופאל איז נישט דא קיין פאר צופאל מקרה איז אותיות רק מהשם ס'איז נישט קיין פאר צופאל ס'איז נאר פון אייבערשטן. טאמער ס'דאכט זיך א מענטש אין א מקרה זאל ער וויסן מקרה איז אותיות רק מהשם ועוד צריך אדם להאמין נאך א חלק דארף א איד נישט גענוג אז דו גלייבסט אינעם אייבערשטן אייבערשטער באשאפט אז שאנחנו עמו ישראל הם קרובים אליו אז אונז יעדע איד דארף גלייבן א איד איז ביים אייבערשטן א מיוחד לפעול כל מה שירצה איש ישראל מאת הבורא ברוך הוא בתפילתו א איד דארף גלייבן אז דאווענט קען ער פועל'ן ביים אייבערשטן וואס ער וויל פארוואס ווייל א טאטע וואס ווארט אויף זיין מיוחד און טשאטשקעט זיך מיט זיין מיוחד וואס די מיוחד בעט אים קען ער פועל'ן. ווייל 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 א איד האט א א איד האט א כח דערין, טאמער גלייבסטו נאר אין אייבערשטן, ער רעדט אסאך דערפון, די שרייבער איז דאך געווען זייער שטארק געפאוקוסט אויף דעם, צו וויסן די גדלות פון אידן, ממש טוב זיינע אידן, אז די קרוין פון פון פונעם אייבערשטן, וואס איז די קרוין פונעם אייבערשטן? איז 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 אידישע קינדער, כ'האב שוין נאכגעזאגט אמאל, די קאמארנא ברענגט א טייטש כ'מיין פון רבי הערשלע זידיטשויבער. און און קאמארנא ברענגט זיך אים, איך מיין פון זיין פעטער רבי הערשלע זידיטשויבער ברענגט ער עס, און כ'האב עס געזאגט שוין ממש ווען מ'זעט ווען נישט, איך זע ווען נישט מיט די אייגענע אויגן ווי די הייליגע קאמארנא שרייבט עס וואלט איך נישט געגלייבט א ילוד אשה קען זאגן אזא ווארט, ער טייטשט ביי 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 ברכת ברכת כהנים ביים דוכן זאגט מען ישא השם פניו אליך, טייטשט ער מורא'דיגע ווערטער, זאגט ער ווען די מלך וויל קוקן אויף זיין אויף זיין שיך קוקט ער אראפ. ווען דער מלך וויל קוקן אויף זיין קרוין, מוז ער ארויפקוקן, די קרוין ליגט דאך אים העכערן קאפ, כביכול, כביכול, דער אייבערשטער וויל קוקן אויף א איד, קוקט ער נישט אראפ אויף א איד, קוקט ער ארויף, ווייל א איד איז א diamond אין כתר המלך, שורש נשמת ישראל, א אידישע נשמה איז, אז ער איז אין כתר המלך, אין דעם קרוין פונעם אייבערשטן, כביכול, זיי האבן דאך נישט קיין השגה וואס הייסט אין אין שום דמיון הגוף, אין שום דמיון, התחלת אבער נאר א משל לסבר את האוזן, זאגט ער א פחד פון א ווארט, דער אייבערשטער וויל קוקן אויף א איד, קוקט ער ארויף, ווייל א איד איז אין זיין קרוין און כתר המלך, אלע אידישע תפילות שטייט אין חזל אז ווען די תפילות גייען ארויף העכער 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 נאך עולם, ביז ס'קומט אזוי הויעך אז די מלאך קען שוין נישט ארויפטראגן אזוי הויעך, די מלאך באשווערט די תפילה, די מלאך דארף באשווערן, אזוי איז א חזל, די ספרים ברענגען אויף וואס ס'זעט אויס א כח פון א אידישע תפילה, די מלאך באשווערט די תפילה, אז גיי אליינס ארויף אויבן ביזן כסא הכבוד ביזן ביזן קרוין ווייל ער קען נישט אנקומען, די מלאך קען נישט גיין אזוי הויעך. ווייל א אידישע תפילה קומט דאך אן ביזן כסא הכבוד. וואס דען? מען דארף גלייבן דערין, מען דארף גלייבן. נו, פאר דעם זעט מען די וואך א מורא'דיגע זאך. כ'האב אמאל גערעדט צו א גרויסע משפיע, וואס טוט אליינס, אידן רעדן זיך אויס פון אים, אויף די, א בחור דא, א מחנך, א משפיע, ביידע. און ער פרעגט מיך, איך האב גערעדט צו אים, וואס טוט מען, ער פרעגט מיך וואס טוט א איד קומט אין ספיקות אין אמונה, זאג איך אים, בעיני ראיתי, נישט מפי ספרים מפי סופרים, נישט בעיני ראיתי אויך, אבער שטייט דאך די מקובל אין אלע ספרים, מען קען נישט טענה'ן וויכוחים מיט אמונה, מען קען נישט גיין קיין וויכוחים, ווייל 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 וויכוחים גייט אריין בגדר, עס איז א יעדע קשיא ותירוצים. פארציילט א מעשה פון אמונה. מען פארציילט א מעשה, מען פארציילט א מעשה פון אמונה, דאס איז נישט דא, אויף דעם איז נישט דא קיין וויכוחים, דאס איז זיין experience און דאס ארבעט די שטערקסטע, מען זאגט א איד א אמונה מעשה, דעם ביי צדיקים איז געווען אז איינער וואס רעדן סיפורי צדיקים, מען רעדט די אלע מופתים די אלע זאכן, ס'ברענגט אריין אמונה, זאגט ער מיר מהיכן דנתני, ווי האסטו א שורש, ווייל דו האסט אזוי experience, האסט א מקור אויף דעם? דאס איז געווען איז געווען גראדע פרשת בא, זאג איך אים, וואס הייסט וואס הייסט, אבער עס איז אזוי, קוק אין יציאת מצרים, דער אייבערשטער זאגט למען תספר באזני בנך ובן בנך והגדת לבנך, דער אייבערשטער וויל עס קומט סדר נאכט, זאלסטו אריינבאקן דיינע קינדער אמונה, דערצייל זיי די ניסים פון יציאת מצרים, דערצייל זיי די ניסים, תורה קדושה זאגט נישט גיי זיי מסביר, זיי מסביר הסברים אין אמונה, פארצייל, פארצייל א מעשה.